Nyob zoo sawv daws thiab yog, tiam sis tias kuv tau pom li ib zaj video nyob hauv Facebook xwb, ces kuv tau li tau tham li txog li qhov kuv tsis tau tham li qhov kuv tau paub xwb thiab. Hais txog kiag tus poj niam Hmoob kws khiav mus tsom hluas nraug ne, hais txog tus hluas nraug kws nyob ntawm peb ib sab, peb tso daim duab thiab tus poj niam ntawd peb kuj tso daim duab ib sab ntawm peb lawm thiab. Peb mam li muab ob daim duab coj los nkaws li duab coj los tso rau peb ib sab ntawd ne. Hais tias koj coj lawv poj niam khiav ne, koj coj lawv poj niam khiav, ces zoo li koj tsis pab hlub lawv ob tug me nyuam los. Thiab hais txog tus poj niam Hmoob no ne, thiab koj khiav mus tsom hluas nraug thiab koj tsis hlub koj ob tug me nyuam los, tiam sis no koj ob tug me nyuam ua ntsuag txom nyem heev, ua ntsuag txom nyem heev ne. Noj tsis sib luag, hnav tub tsis sib luag, tiam sis tias kuv vam tau tshaj siab tias koj, kuv xa kuv lub xub phi no tawm rau koj lawm. Xa tawm tias tsis paub tias saib koj puas tshawb fawb tawm, tias koj tshawb fawb tawm los ces koj kuj saib tag, thiab koj mam li paub txog qhov tseeb zoo li cas thiab. Tiam sis kuv tau hais rau koj ne, tus poj niam Hmoob ne, kuv tau hais rau koj ne yog tias txawm tias mej tus txiv yav tag los zoo li cas los kav liam xwb, tiam sis tias kuv tsuas yog tau hais rau qhov kuv tus kheej xwb. Txawm tias zoo li cas los mej txawm txoj kev kawm xwb. Yog tias koj rov qab hlub koj tus me nyuam li qub na, txawm tias koj rov los los ntshe tej zaum koj tus txiv rov qab yuav koj thiab rov qab lug hlub, vim yog tias, vim yog ob tug me nyuam tias txawm tias koj tsis saib tus txiv tsis saib koj los tus txiv tau saib tus ob tug me nyuam, txawm tias koj tsis saib koj tus txiv lawm, koj txawm tau saib tus koj ob tug me nyuam thiab. Thiaj li ntsug koj tus me nyuam li ntsug lawv muaj niam, ntsug lawv muaj niam li xij lawm teb lawm chaw, hnav li xij lawm teb lawm chaw na. Hais tias yog mej tsis tig rov qab los xav qhov ntawm no ib ntsis miv xwb ces mej ob tug me nyuam tam sim no nyias kuj loj loj na, nyias kuj loj loj ces tsis muaj niam ces zoo li peb tub hais tias tsis muaj niam ces noj tub tsis xis lawm, hnav tub tsis xis lawm ces zoo li peb kuj pab hlub kawg nkaus thiab. Tiam sis tias vim yog koj tus txiv tau tham li cov xa nws cov video, xa koj tus txiv cov duab tuaj rau kuv hais tias kuv muab zaj video no xa tawm mus, nws tau tham kiv pab ntawm kuv ne, kuv thiaj li tau xa ntawm no tawm mus xwb. Xa tawm mus ces nws tau thov kuv kiv pab ntawm kuv ne, kuv thiaj li tau xa tawm mus, tus txhaj tawm mus, tus ua qhov chaw kev kawm rau peb cov Hmoob xwb. Nws twb hais tias yog koj rov qab los tua ob tug me nyuam li ces nws rov qab yuav koj thiab. Tiam sis tias mej lub neej yav tag los ces yog zoo li ib txoj kev kawm xwb, tuaj hu mej lub neej xwb. Ces koj pom ces thov koj tig rov qab los hlub koj ob tug me nyuam na. Tiam sis no peb kuj muab koj ob tug me nyuam cov duab cov video tawm ces peb kuj xa tuaj ces peb kuj tso hauv ntawd tau mej tau saib lawm thiab ces kuj vam tau tshaj siab hais tias mej tau saib tag ces mej pab muab kuv lub xub phi no xa mus txhua txhua lub Facebook na, xa mus txhua txhua lub YouTube thiab. Tias mej cov tij laug nyob hauv YouTube mej ntxov ntxov ces mej pom kuv lub xub phi no ces ntawm no ces ntawm kuv muaj ib tug tij laug nyiam thov kiv pab kuv, tiam sis kuv rov qab thov kiv pab mej thiab, mej tsuas pab kuv xa tawm mus saib txog kiag rau tus poj niam na, txog kiag rau tus poj niam na saib nyias puas yuav tau saib, saib nyias puas yuav tig rov qab los xav ntsis, xav ntsis, rov qab los hlub nyias ob tug me nyuam na. Tiam sis nyias tus txiv hais tias nyias tus txiv mus yuav dua lwm tus los ntshai tsam yuav nyias tus txiv, lawv cov tsis